Hello students, this is our paper first EVS 2301 natural resources. Okay, this is unit second forest, grassland and wildlife resources. Okay, so first lecture we will discussing about grassland resources, their classification and then significance and ecological significance of grassland resources. Okay, now we will learn about grassland management and how to management of grassland resources. Why manage grasslands? So firstly, environmental benefits. So prevents grassland from turning into brushland, maintain or enhances the soil erosion, water quality, soil quality and carbon sequestration benefits of existing grasslands. Then next one, protects restored habitat for many plants and animals important, including pheasant, ducks, songbirds and इंडेंजर्ड स्पेसिस. ओके, सो जे पण सॉईल इरोजन असेल किंवा वॉटरची जी क्वालिटी असेल, सॉईल क्वालिटी आहे किंवा कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन जे आहे. ओके, सो हे सगळ्याचा जो मेंटेनन्स ठेवण्यासाठी ग्रासलँड इज इम्पॉर्टंट. ओके, सो देन जे पण ग्रासलँड इकोसिस्टीममध्ये ॲनिमल्स फाउंड होणारे आहेत. ओके, सो त्यांचं जे पण प्रोटेक्शन आहे किंवा त्यांचं कन्झर्वेशन होण्यासाठी जे पण इंडेंजर्स होत चाललेल्या ज्या स्पेसीज आहे, प्लांट स्पेसेस असतील, ॲनिमल स्पेसेस असतील, राईट. सो त्यांचं प्रोटेक्शन होण्यासाठी ग्रासलँड मॅनेजमेंट इज इम्पॉर्टंट. देन ग्रेझिंग लँड्स प्रोव्हाइड द फॉरेज दॅट इज द heart of the areas with sheep, goat, then dairy and horse operation. Okay, then practical benefits is improve the quality and yield of forage, biomass or native seed production. The next one, keeps unwanted species from getting established and becoming a nuisance. Then provides opportunities for hunting, birding and wildlife watching. Keeps grass based conservation practices working properly. May support nearby crop health by providing long-term habitat for animals that eat insect pests and habitat for pollinator species that many crops rely upon, such as bees. Help prevents gully formation that requires expansion corrective measures. Provide a low-cost alternative to growing crops or marginal land. Thus, depending on the quantity of rain, there are tall, medium and short grasses. Okay, so these all are the benefits of grassland. So environmental benefits and practical benefits. So environmental benefits मध्ये जे पण होणारं सॉईलचं इरोजन असेल किंवा वॉटरचं इरोजन असेल किंवा जे पण कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन असेल, सॉईलची जी क्वालिटी आहे तर ती मेंटेन होते. जे पण इंडेंजर स्पेसेस आहे सो त्यांचं प्रोटेक्शन होतं आहे, राईट. देन प्रॅक्टिकल बेनिफिट्समध्ये जे पण देर आर व्हेरियस ऑपॉर्च्युनिटी प्रोव्हाइड बाय ग्रासलँड. ओके, सो दॅट्स वाय मॅनेज आवर ग्रासलँड. सो प्रोटेक्शन ऑफ ग्रासलँड्स, the scope of increasing the area under cultivated forage is rather limited because of preferential need for human food. Then therefore lies in maximizing forage production in space and time, identifying new forage resources, increasing forage production within the existing farming system and utilizing marginal dry lands or wastelands and problem soil for developing fodder resources. ओके, सो जे पण मिळणारं फूड आहे किंवा जे रॉ मटेरियल असेल, ओके, तर ते आपल्याला जे पण ग्रासलँड इकोसिस्टम आहे किंवा ग्रासलँड रिसोर्सेस आहे त्यापासून आपल्याला ते मिळतं आहे. ओके, देन जे पण रिसोर्सेस आहे, फॉरेज रिसोर्सेस असतील, ओके, फॉरेज प्रोडक्शन असेल किंवा फार्मिंग सिस्टीम असेल, युटिलायझिंग मार्जिनल ड्रायलँड्स असतील, वेस्टलँड्स असतील. ओके, सो देर आर व्हॅरियस फॉडर रिसोर्सेस आपल्याला तिथून मिळतात ते. किंवा जे पण ग्रासलँडचं जर आपण कन्झर्वेशन केलं किंवा प्रोटेक्शन केलं सो तिथून जे पण मिळणारं फॉडर असेल किंवा सॉईलचे जे प्रॉब्लेम्स आहेत तर ते किंवा जे सॉईलचं होणारं इरोजन आहे तर ते कंट्रोलमध्ये येईल आणि जे पण
ह्युमनला फूड मिळतं आहे किंवा प्रेफरन्शियल नीड फॉर ह्युमन फूड. ओके, सो जे पण आपल्याला फूड मिळतं आहे, फॉडर मिळतं आहे किंवा अदर जे आपण आपल्याला रॉ मटेरियल आपला ग्रासलँड इकोसिस्टम करून मिळतं आहे आपल्याला, सो त्याचं प्रोटेक्शन, दॅट्स वाय grassland protection is important, right? Then survey and protection, then bush clearance, adoption of soil and water conservation measures, then reseeding with better species, use of adequate fertilizers to boost yield. Okay, so these all are the protection or key points of protection of grasslands. Then survey and protection, botanical composition and the overall percentage of grasses present depend upon physical statistics. Then fencing the area prerequisite, then wire fencing, live hedge or thorny fencing. Then social fencing, that means JFN, joint forest management, protection by the community to meet the fodder requirements of animal monsoon season. Then last one, remaining period, storage of fodder and grasses. These are the all key points of survey and protection of grassland resources or grassland ecosystem. Okay, so next one, management of grassland. So depend upon type or variety, humid, dry, temperate, tropical, managed differently. Then grass cover, protective barriers of the soil. Then next one, enriching biomass, conserving the soil and moisture. And then last one, environ of for advanced tree species to regenerate or planted. Okay, so last one is objective to develop a combination of fodder and forage species within the productive potential of the site, considering the edaphic and climatic condition. Okay, so this is the management of grassland ecosystem. So last topic is role of grasses in soil and water conservation. Okay, so firstly, the role of vegetation in general and grasses in particular in soil and water conservation. Okay, the grass plant itself protect the soil from the force of water erosion, including the impact of raindrops and surface flow. ओके, सो जे पण होणारं सॉईलचं किंवा वॉटरचं जे इरोजन आहे तो त्यामध्ये जो पण ग्रासेस असतील किंवा ग्रासलँड इकोसिस्टम आहे, सो त्याचा दे आर व्हेरी प्लेइंग इम्पॉर्टंट रोल इन सॉइल अँड वॉटर कंजर्वेशन. ओके, ग्रास ॲक्ट ॲज स्प्रिंग कुशन, intercepting and breaking up the falling raindrops on their way down, conducting the water down the blades and stems of the plants, and finally allowing it to reach the ground as fine sprays without disturbing the surface. Clumps of grass plants in a mechanical way obstruct flowing water and reduce its rate of flow. Okay, so this is the role of grasses in soil and water conservation. Okay, so this is the grassland management. Okay, prevention from overgrazing and the role of grasses in soil and water conservation, then management of grassland, survey and protection, then protection of grassland. Okay, thank you.